Амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҟны Аҟәа еизеит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Арҭ зегьы иахьа еицазгәарҭоит Аиааира ду амш. Минуҭқәак рышьҭахь араҟа иалагоит аныҳәатә қәгылара. Аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа, ахәыҷтәы ҟазара ашкол аҵаҩцәа, Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа астудентцәа инарыгӡон зегьы еицырдыруа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалиааз ашәақәа. Аҟәа Ахадара акультура аҟәша аиҳабы Наала Ҳашыг иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу аныҳәа дуқәа разгәаҭара ҵак ду шамоу, уи ала изызҳауа аҿар аҿырԥштә бзиа шыдҳарбо. Еиҵагылоу аҿар ирдыруазар сҭахуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҭоурых. Сара ссовет уаҩуп, сара салааӡан уи Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых ашкол аҿоума, иара афильмқәа ҳазхәаԥшуаз роума, ҳара иаҳа иаадыруеит. Иахьатәи, иахьа схәыҷқәа, смаҭацәа ирдыруазар сҭахуп убри ҳабдуцәа, урҭ рабацәа ирхыргаз, иахьа аҭынчра иҳамоу убырҭ ишрыбзоуроу. Аконцерт иалахәыз зегьы иазгәарҭон ари амш иамоу аҵак ду, дарбанзаалак ихамышҭлар шакәу, шаҟа хә ҳаракуу иахьа иҳамоу аҭынчра. Даара ҵак дуӡӡа змоу ныҳәаҿоуп ҳәа сгәы иаанагоит ажәлар рҿы. Аҿар убри иҵегь ҳа ҳаиҵбацәа ыҟоуп, убарҭ иҵегь иҵкааны, иҵегь ирдыруазар даараӡа исҭахын. Избанзар, ажәлар иаақәынхо зегьы афашизм дуӡӡа ҳәа иԥхьаӡаз аҟынтәи рыхьчара изыхьчаз ауааԥсыра иахьа рымшоуп азгәаҭароуп, ирыдысныҳәалар сҭахуп. Иаанханы иҳамоу агәамч, агәашьамх ҳазшаз ирзыҟаиҵааит. Иара убас амшын аԥшаҳәаҿы, аҳҭнықалақь ахадара ацхыраарала, Аҟәатәи ахәыҷтәы сахьаҭыхратә школ аҵаҩцәа русумҭақәа цәыргақәҵан. Урҭ русумҭақәа зегьы ирныԥшуан аныҳәа иунаҭо агәалаҟазаара бзиеи ааԥынра аԥхарреи. Нала Қаиԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.